Fyswn i'n licio gwahodd chi i ymuno hefo ni yn arlith Cymdeithas Hanes yr Annibynwyr. Nos fercher yma, y degfed o Chwefror, am hanner awr wedi saith ar Zoom. Mi allwch chi gael dolen i ymuno drwy gysylltu â undeb at annibynwyr.cymru neu mynd i wefan undeb yr Annibynwyr. Fi fydd yn trafodi y ddarlith hon, a teitl y ddarlith ydy Y Pla ac Ymateb yr Eglwys. A mae faes diddorol iawn munud ych chi'n tyrchu o dan y wyneb a criglwys o wybodaeth i'w rannu. Mi fyddwn ni'n edrych yn gyffredinol ar y plai sydd i ymweld â ni dros y canrifoedd a'i effeithiau cymdeithasol, effeithiau economaidd a masnachol. Ac hefyd mi fyddwn ni'n ystyried y ffordd y mae Cristnogion ac Eglwysi Cristnogol yn y gorffennol wedi ymateb i'r plai sydd wedi dod i'n plith. Felly, os gynnwch chi amser, hanner awr i saith, Chwefror y degfed, dewch chi ymuno gyda ni. Mae'n bosib y bydd gwledd yn eich disgwyl.